Blavez mat dior tout. Petra zo neve e brezhoneg evit krigi gant ar blemañ. Chetu ar pez a vo kinniget dior gant skipal brezo web. A jonge peus deus istor nolik an e oa savetet ur valum vihan zaret war an trez. Ma, plejra fet apod bihan, gwelet e vignonez endro. Ar balum goan a zo bet embannet gant timilen. C'hoaz un album kaer a raio plejadur d'ar vugale sur an eke marteze. Et ti un archeteklin zo un dachtumat baronegao skriveget Iwan Kwe. Dijorainera Iwan Kwe, dorioù ur l'air chevrenus. Ti un archeteklin. En o, kani aoze ur frikoio bras ipad un enamzer. Ur liur lan a varigao brao, a weneget barezet a baret a vrer pe a lerio aral, a tapet prise l'anglet de jeton et gwell ur lurio, pain bar du gen. Eti un archeteklin skriveget Iwan Kwe a gambaneget a liam. Evit i flad en newe, neus laket aniebrel en i jonge, laket dans a vro, e kreiz ar jeu. Plar a ran a diskan a neus choajet onek ton, koz pe kosor, a kempenet ane, gant chikour, izon erian dispar. Gre neus ton da rumadou kanerian a kanerezet o deus digas e dim, a mod gano, a botren marvan, a c'hoarezet gwadek, petamant c'hoaz, Marcel Gouillous. A pardon ar ganerian, ne ket pardon pichebond melardar, kant tri o tansal a peirozon, danve ur gwell benaket da at sevel, piwar. Ananden nek baten na vo, joli koko, ananden nek baten na vo, joli koko, na han hui a skiatero, joli koko. Davi le roi Arnugen, poen d'or, krogañ jet ur labour hat fin. Mo peus un dieji, chilawet d'or tud zo i labourat de gomans. Ber d'or labour zo ur podcast de hat kavout ar lerien tess, kaset de benjet a zilis potser. Interset ve ba bebrand, un dan gontadoum i vicher, ur studi o grouet, a per blija pe zis plija de on ba i labour. Kejinour, ti savourez diabar, pe klandiour e psychiatrière a beb seurt micherioso. Chilawam un eradet d'or bronwen pichof labourez doar. A neuiñ ar marc'had zo betek c'hwer hanter, neuiñ gwaler e de renkan, ya betek 6 heures a kart, a mont bager, al lakad an traoù barz ar gambien, c'est d'ailleurs, nous avons une fine azé et la comte daouz eg ur vez labour ep gwirtror, quoi. Yeah. A ur skuiz gant ar racletten hag ar chokolat. Ma, brav vefe dar ober vel lors jerek na han, tan va spisou, a lakat tudal da danva ive. Ou a batrom, hot once, c'est une han a bik da bik. Barsa rangentan, ou gwet gwellor an aodegez gant yann erle gourvez. Pot an abadenou brezhoneg ar franskri, a tat peron an abaden ie. Ur zonj kaer, chikouret gant ar redadek, pet brav vefe rei un tamm mur a lusk d'an abadenou de zon marteze. Fin, ast mum de welet ne mamestrad. C'est bemde. Ah, ja, bah, marteze, referé d'ober an Kroget e ar blavez neue. A Marsan, o peus greit o menoz ober muioc'h a draoù e brezhoneg ar blemañ. Red vo dior mont ba bro gemperle en eus evit ar festival taol kurun. Lancet e vo d'ar biemzek a viz genveur, hag e pado betek ar c'hentan a viz c'hwevreur, c'hoariva e brezhoneg. Nozvez c'hoarioù taol, ar vez diouiezek, evit ar vugale, stajou arzou dorn evit ar vugale, a festival ar vugale gant c'hoariva. Hag evit a chui ar festival, karaoke a blind test e brezhoneg mar plij gagnor. Re hir e ar program evit menegi peptra. Dior davon war lerien ti ar bro gemperle evit ober o choaz.